Monga muja tinalonjezera sabata latha kuti programu imeneyi ya People and Places kunotu kubunda, ena kumangoti kuphiri Mose, tipitirizatu kucheza nda Mose. Ndeiyayi, takwanitsa ndithu kuti tibwerenso. Mmene tikuyenda muno tikumva kuti ndi mu Mose Highway, eh? Ukamaonatu ngati zija amene tinaonera filimu ya Ambuye Yesu mja amene amayenda njira ya ku Gologota, kumakhala ngati tikuyenda mu Gologota ndithu, kumadabwa kuti kodi nkumalawi konkuno kapena nku Israelo? Ndipo ukamayang'ana mbali ya uku ndi kuchiphedi kumeneko, koma ukumangomva malilime anthu kulabashika, kusonyeza kuti iyayi, ntchito ya Mulungu ikupita patsogolo kuno ku phiri la Mose. Kuli kulabashika kuno, ukangomva pang'ono kuti anthu kuchiphediko akutani, iyayi, uva rararararara, ntchito ya Mbuye kuyenda. Ndi Mose Highway, nyumba yawo ndi imeneyo ili kutsogoloko, ndi kumenetu ati tikakumane naye Mose. Kodi ndi Mose wa lero? Ndi Mose wa dzana? Ndi mtumiki wa Ambuye? Nkanena kuti anthu akupemphera, nde mwina nsalongolole. Pamenepo mbali ya kumeneko kuli ndithu azimayi akupemphera, nde umadzasokoneza pemphero. Koma Amose tikapezenso kumene kuti tipitirize kucheza nawo mmene tinalonjezera sabata latha. Amanena kuti muno ndi muchipululu, muchipululu simofera iyayi. Ndi mmene tikuyenda ndithu, kuyenda ntchito yonseya kuti anapanga okha, kupanga Mose Highway. Kukumabwera azungu kuno nkona tabwera kuti inunso Amalawi mubwere mudzidzaona malo ngati ano. Kumene akujambulako ndi kumene timanena kuti anthu azimayi akulabashika, ndi kumeneko ndithu. Tiyimeke pang'ono ndi anzangawo aku MBC. Akumbutseni Amalawi dzina lija. Ine ndine Elias Chauluka. Ndithu ndikugwira ntchito ku MBC. Tabwera limodzi kuno. Tili limodzi ndithu. Tsopano achimwene, ntchito imeneyi mukangoona maonedwe anu mwayiona motani ngati inuyo munthu? Hey, munthuyi ndi wamasomphenya wake. Wayesetsa ndithu phiri lino kulikongolesa, likuoneka ndithu lokongola ndithu, ngati kuti amakonzera mashini ndithu, kuti panabwera chitractor kumakonzapo. Koma iyayi, alisamalira ndithu. Takumananso ndi mkulu wina apa. Akulu, anthu akudziweni. Ine ndine Andrew Robert. Ndimachokera kulilongwe kubunda. Chabwino, kodi ntchito imeneyi mkulu amene anayamba liti? Ntchito imene yooneka kuti anayamba ni kanthawi kwambiri. Zola ndithu. Tsopano mmanena kuti kuno kuli manyumba, anthu ndithu kukhala ngati tsopano kuchita kamudzi mwina zaka zikubwerazi. Zimene zimangothandiza ngati kuno mwina ena akachoka mwina kuzomba, mwina ku Blantyre, amakhala kuti mwina udzapanga ma fellowship yawo, amathu magonera ngati mmenemo. Anapanga ngati ma house mofikira alendo akutali. Zedi ndithu. Chabwino, achimwene, inu mmakhala kuno, tisanamizana, anthu akupemphera dziko kuno. Tikuchedwatu. Ndizoona. Oti pamene pa Malawi azanga, pepani, tiyeni tionesese, titengere kuchisazo. Zina tikumaona tokha mmene anthu alili mmapiri mkati muno, aku masala kudya. Apa mwana wa Mulungu ali pafupi kufika. Tiyeni tipereke miyoyo yathu kuti mwina Mulunguso athe kutisinthiranso miyoyo yathu. Kodi ndinu abusa? Ayi, komano Mmapanthabe mawu a mango Mulungu. Panthabe mawu a Mulungu patali patali. Timamutsatira chifukwa choti amatipasanso moyo ndi mphamvu. Zoona. Atiyeni timutamande, timulemekeze. Kubwera anthu to kuno, ena amasuti awo, Ndizoona. ena amatupi awo akuluakulu. Ndizoona. Ndiunama ngati? Ena amakhala kuti asiya zintchito zawo kutali, kumabwera kunoko kumadzaona zinthu zozizwitsa ngati zimene. Ndizoona ndithu. Ndimanena kuti kubwera anthu, even ena amatupi akuluakulu, inu kumangokhala kumene anthu apemphera atu dziko kuno. Ndizoona. Ndichekeni amayi ka. Amayi, muli bwanji? Chabwino, muli bwa? Tili bwino. Ntchito ya Mulungu yenda bwanji? Ntchito ya Mulungu kuyenda bwino. Paphiri pano tinakwera lachitatu. Lachitatu. Togona konkuno. Takwera lachitatu, sitikudya, sitikumwa, kupezeka tsiku lero la namba 3. Na namba 3. Tamuona Mulungu akukhala kumbali yathu. Ndipo ndizotheka. Komanso Mulungu amayendera anthu ake. Sakuti iwala paphiri pano. China chilichonse chikutheka. Simufa inu? Sitikufaso, tili ndi mphamvu mmene mutioneramo. Abwinobwino. Ayankhuleni Amalawi ena amene mwina amaphweketsa kuyankhula kwake, nditero ayankhuleni. Pala Malawi ena oti sakhulupirira kuti kumwamba kuli Mulungu, komanso pala Malawi ena oti. Kuphiri kuno amaona ngati anthu abwera kudzasewera, komano ndi kumene timalandira madalitso athu. Ndipo chipambano chathu chili kunoko. Tikumuona Mulungu akukhala kumbali yathu. 3 days munthu osamwa osadya si chinthu chapafupi. Ndi chamtengo wapatali. Mulungu akutipatsa mphamvu, akutisamalira. Chabwino, iyayi, ndikufunireni to zabwino zonse, Ambuye akhale nanu. Zikomo Ndithu. kwambiri. Zikomo. Amayi amene kufotokoza kuti akhala masiku 3 osadya, akusala kudya ndithu, komanso akunena kuti akupitiriza ndithu masiku kuti cholinga chake Ambuye awaona, Ambuye awayankhe. Ena atu kungodutsala mchitayimu sikulira kwake ndi njala, ngati galuwa chiwewe, munthu kungokhalatu uyu pa lunch osadya. Museka atu azimayi. Mwalimba. Zimene tikunenazi kuti kufika apa, kuchoka Lachinayi mpaka na pano masiku 3, Lachitatu. Iya, ati Lachitatu kundikoza kusonyeza kuti alimba nayo njala. Ehe, timanena za Mose, koma kuti nyumba yake ndi imeneyo. Tipite kumeneko tikakumane ndi Mose, tikapitilize programu yathu. Tikuyenda mu Mose Highway tenazo. Iyayi, finally tafikatu pa nyumba pa akulu aja amene akuti amose, Mose wa lero ameneyo. Nanga ngwa nthawi yakale ngati ukaona chonchi apo pali mtanda, akuti wanga Yesu. Ameni. Ameni. Sukulu. Mchichewa ichi ndi amenewa amose aja. Mutati muone mmene avalira, ndi Mosedi ndithu. Tikulandirenso na Mose. Ine mangomva tikung'ung'udzatu akuti Yesu chanchani, kuti ndangowakhira nkhani. Takulandirani. Zikomo Ndangoyiwakha. Zikomo kwambiri. Kungowakha tomonga kufanika sipaphiri pano. Timazale senti prophet ndi mbusa. Ndiya chakulandirani. Tsono zimene mwavalazi, kukhala ngati dziguduli chonchi. Mbiri yabwino. Mbiri yabwino. Mose samavala thalauzayi. Ayi, mkanjo. Chinkanjo chake zikavuta chiguduli ngati chichi. Ndodo yake ija ya Mose ndi imene ina. Simeneyo tati kodi imesatana kale kuti ine ndine Mose wa lero. Kodi ndodo imeja kuibwera lero ngakhale otere? Olo Mose amene anagwira ntchito ndi Mulungu chosa anaone nkhope ngati iya ndi wa lero. Uyu Mose wa lero. Nyengo ya Mose wa nyengo yovuta Nthawi ya yathu. Yesu. Nthawi yathu. Mose wa Yesu, akuluakulu, Yesu ndi mwana wa Mulungu. Mwandiyambatu. Mwatodzandiputa. Chabwino. Ndiye muyembekezere pang'ono, tauza anthuwa. Yesu ni mwana wa Mulungu, ine ndine Mose wa Yesu wa mwana. Dziko lapansi lili pake dzibwana chifukwa akulamulira dziko lini mwana wa Mulungu. Adakhala atate, adakhala atate, bwezi masela amene kulibe. Ndiye ineyo ndine Mose wa Yesu amene akubva thukuta akuyankhula. Titsike kuti titsike. Titsike, ehe. Amene ndikugwira ntchito ndi thukuta yofera anthu kuti azibwera kuno kupulumutsidwa, kufuna mtendere. Sanga poyamba kuno kunali koyipa monga mukuonera. Ndiye Mose ineyo ndakonza njira popanda njira, njira yake ya Yesu Khristu ya magobo. Tiyambe ndi highway imeneyi. Si ntchito kodi munatenga tractor ale? Ayi. Chifukwa tu mmene ikuonekera highway imeneyi, si highway yamasewera. Mukuti Mose Highway. Mose Highway. Ehe. Aha, ili ndi vumbulutso. Ukakhala munthu osankhidwa ndi Mulungu, umayankhula ndi Mulungu. Chimene chimachitika kwa munthu wa Mulungu ndi chimene chimabwera direct kwa Mulungu. Pamene moyo wanga unatengedwa kukhala m'manja mwa Yesu, Yesu akamayankhula za ine, ine mangopanga ngati kuti ndipanga nineyo. Kodi amakuyankhulani? Kwambiri, ine mayankhula ndi Mulungu. Ndaseka ngati muja Museka. Fanika simabwera ngati aganyu odzaliwa ntchito. Ndaseka ngati muja munasekera kuti inuyo, eh? Ineyo ndimayankhula ndi Mulungu. Mwachitsanzo, mwabwera kuno ndi makamera wawo, ndi ntchito iyi mwalamulidwa ndi boma imene ili MBC ya boma ya. Ine ngati ndikugwira ntchitoyi ndi Mulungu, amene ndingayankhule naye ndi ndani? Mulungu. Nanga tsopano boy. Timbe mwina nyimbo ya kolasi imodzi tisanapitirire. Zona. Abale ndalongo amalawi dzukani. Mose akuti dzukani musafune chibulangete cha Jubeki cha Sunderland. Amwapeza azimayi awa ndi azimayi afuna kupulumutsidwa pamaso pa Yesu. Kodi ndi nkhosa zanu? Ayi. Ali ini chali chachikulu kwambiri dziko lonse lapansi. Mose amene wathinidwa abwere kandi mpingo utani, abwere kandi CCP kandi Katolika, koma ngati akufuna iwowo alandiridwe phirake ndilire. Ndi azimayi awa anabwera dzana atsika mawa. Azimayi awa ali fasting. Osadya osamwa. Eri inu mumapanga fasting? Ine ndiye mwini wake. Ine fasting makhala zaka. Ndikati ndiyambele fasting ile ndimale pa 1 January ndidzamba kudya pa 2 January chaka chinacho. Zilibe umboni koma simukhala ndi umboni ntchito iyi siyamasewera masewera. Ndimalo fasting yoopsa. Yesu anasala 40 days. 40 days anasala Yesu ija kwa munthu ndi zaka. Ndipo inuyo sukulu ndalama. Koma tikunyozeka nda Mose kuno. Simungakhulupirire. Koma Mulungu amene ali wake akangoti wamvomereza inu mukhala ku osadya osamwa. Ine weekend iliyonse pa zaka 4 weekend 4 kungwambira lachisanu loweruka la sabata sinimadya sinimamwa mpano tadya Mande 4 years kudya kamodzi 4 years. Tichitetu kwasija. Verani nyimboyi boyera Yesu ndi woyera. Mwale mwajambula mawu aja ali Levitiko 19 verse 1 2. Mulungu akuti Mose nenera ndi khamu la ana anga Israeli nuti nawe akhale oyera mtima kuti ine ndine Yehova amene ndili oyerayo. Haleluya. Amen. Ndiye nyimbo imene imatsogolera pena paliponse. Yesu ndi woyera. Titi. Woyera, woyera. Woyera. Yesu woyera. Malodi naowa. Ndi malodi olo presidenti wolemera bwanji sangafike kwa. Ngati mwaponda malo ano, mwaponda malodi inuyo muli ndi utendero opsa. Amen. Ngati simunadye, koma tikadena za Yesu mulimbikire. Nyimbo ndiyokoma. Ine taonani sindija kwa sindija mangogwira ntchito koma mphamvu zake bwa. Nditimbe nyimbo. Awawa akanene zoona atumidwa dziko lidziwe kuti inuyo mwakwera phiri. Amen. Inuyo mwalandiridwa. Amen. Azamaya zanu pano akuchapa thalauza. Amen. Amayi ena achapa legeni. Haleluya. Woyera, woyera. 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 Woyera, woyera. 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 Yesu. Woyera. Woyera. Yesu. Woyera. Amava. Yesu amava. Amava. Yesu amava. Amava. Yesu amava. Amava. Yesu amava. Wabwino, wabwino, wabwino. Yesu wabwino. Wabwino, wabwino, wabwino. Yesu wabwino. Yesu wabwino. Wabwino. Wabwino, Yesu wabwino. Yesu wabwino. Wabwino. Wabwino, Yesu wabwino. Nyadire, nyadire iwe. Nyadire. Yesu nyadire. Nyadire, nyadire iwe. Nyadire. Yesu nyadire. Yesu nyadire. Yesu nyadire. Haleluya. Azimayi nthungululuko. Tsono paja mmati nyadile nyadile mmanyadadiro. Tichiteso nyadile nyadile we. Nyadile Yesu nyadile. Yesu nyadile. Nyadile Yesu nyadile. Yesu nyadile. Nyadile. Nyadile Yesu nyadile. Munapezeka? Apa tafika atu kwa mbuyi. Tafika. Zikomo kwambiri. Ehe. Ndimene timakhalira. Moti inu kuteroko mtima mnya. Ndipo chitsime chosapwa cha nthochi ndiye pano. Ngati kuli maulaliki, ngati kuli mafaelo amene akuputa mafaelo Mose papiri. Awa ndi mafaelo. Njira ndi Mose ayiwe. Koma kupezeka pa Isaya 35. Njira yachipulumutso. Kungoyenda njirayi ndi maganizo a Yesu zinthu zatsita. Amen. Koma anthu tulo umbuli wachipweteka. Basi. Mukutanthauzanji mukamati umbuli Mose? Aha, umbuli ndi otere. Mulungu akuti amamaliza nthawi zina mavesi ena. Ati makutu muli nawo koma simutani? Maso muli nawo koma simutani? Zonse zichalothauza ndiya umbuli. Mmene mwina mukuonekeramu anthu ena mukudziwa anthu apa dziko amayembekezera mwina amosewo sinanga nyengo za lero mwina avale suti abomphe suti apa avale 6p mmati 3 piece Mwina ndinu. Koma inu muvala dziguduli choncho anthu akulondolani choncho. Ayi. Ndati ine sana ndidzodze kuyambana ndi anthu. Ayi. Ndikutumikira Mulungu. Nditumikira Mulungu. Ndi Yesu. Ndavala izi zosangalatsa Mulungu osati munthu. Oh yes. Ndavala izi zosangalatsa munthu. Nchifake mwabwera inuyo ndili ndalama zingati kuti pangene haya. Ndi Mulungu. Cruise 5 inabwera. Kuchokera haya la sosera Malawi. Haya la ku England. Pitani ku Malawi kuli mtumiki wa Mulungu. Akusandutsa mudzi wa Yehova kupanga phiri ali yekha ndi Yesu ndi angelo. Cruise 5. Mona ndi ine ngati ndi Mulungu. Mwabwera chifukwa cha Mulungu wakondani. Kuti anthu adziwe kuti ineyo sinditumikira anthu. Pamene munthu zamvuta abwera ndikamba naye ndimuthandize. Fani ndi pafupi ndi Mulungu. Kodi mmapempherera anthu? Ndimapempherera komanso kuti munthu angobwera kungowawa khuta nyemba ndipite kwa Mose ayi. Ayi. Mukutanthauzanji kuti wakhuta nyemba mumafuna ati? Mayeso ngambiri kwa munthu wa Mulungu. Amabwera ndi mayesero. Anthu amakuyesani ndithu. Satana ali njira zake. Kwambiri. Mumayesedwa Amose. Nyimbo zijamati Ambuye mundithandize pulumutseni Satana ali ndi zida zoopsa. Zidazo. Ndine ndikutsukumanaso. Kumabwera manyukiliya kuno. Unoopsa. Munabweraso muona redi ndapangani. Mphezi inabwera anandimenya. Mphezi? Mphezi inalowa nyumba yangu naika maki. Inabwera mphezi. IBC sonati pangira umboni nusu anali Joyce Paliani. Anabwera nthawi ya mphezi. Inamenya mphezi. Inandimenya kumene kufuna kupha nyumbayi kuyatsa moto kuwotcha sola yonse kuphwasula sola yonse. Yopatsidwa atu. Mulipoyipa nanga nkona mphezi. Inu muli ndilipoyipa ifana ngasi muli kudziko. Muli mwa Mulungu ndili pabwino. Chaka chino tibweranso mwina ina atu mpheziyo. Simalizira ndizambi ndipo sindiopayi. Oh yes. Yes. Abwere amene omaliza uyu ndiye ine wodabwitsa opanga chida. Abwera ndipesa. Nagona njoka atu nyumbamo. Oh. Njoka. Njoka eni yayikuluso. Ikugona apo ine kumaphika pano. Achibwena akudumani? Amen. Ngati Mulungu aduma inuyo kuti mundichotse moyo wanga. Ine ndikagona mundiluma koma ndiphike kaye. Inaphika pemphepe kugona. Mama inapita, napeza palibe. Apita. Kodi munachekera kuti? Ayi. Yesu ndiye mankhwala. Kuni zake zakuti. Sing'anga wamkulu akamati inu nyimbo zili musamango emba ifoti maliro mukafaya akakuti akakuyeni maliro ayi. Mwamva? Mwamva. Musamapembedzere maluwa akayale nkhata ndi mwambo wa Mulungu ayi. Sing'anga wamkulu ndi Yesu. Sing'anga wamkulu ndi Yesu. Ngati upanga tsitopotopo pangani, koma sing'anga wa Yesu udzaonekera pa inuyo. Tsono pamene tikupitiriza programu yathu, tinati tingoonako nyumba zanu kuti zikuoneka motani, chifukwa tikuona kuti mpaka na window ndithu la glasi, usonyeza kuti iya ndalama zikulowa, madola akulowa. Mose. Amayi achoke aone awawa. Aha, ndikumeneku. Aha, chitseko chake mmachita uchita miliro. Ine ndindati ndinolemera. Sichamasewera ngati mtaunitu. Munthu wa Mulungu tiyeserese akamati man of God, gentleman, pachizungu, pachichewa ti munthu wa Mulungu. Si man of God foti basi mwavala sapato yodula ayi. Man of God mwagula suti, mwalimbana inu makolo anu sanavale suti. Lero mukalanda anthu chifukwa chopereka gula suti, man of God ayi. Ine ndi man of God amene Mulungu anandiloza chala kuchokera ku muchimo. Akamatira pa nyumba ndimene lowani ajambule aone. Kodi tilowe? Inde, akanene zona. Odi, odi, odi. Lowani, lowani, lowani. Kodi muli babu kodi mwina muwale? Aha, babu ziliko. 1 2 3. Iso ngati ndinolemera 1 2 3. Aha, ehe. Mwayiona nkhani imene. Tsopano izi mafano mwayikawa, mwayika mafano awa, azungu awa, muchitiranji? Azo kwambiri. Chiphunzitso mukhulupirire ngakhale musanaone. Palibe ngati simunaone Yesu, koma zimene zili apa ndi chizindikiro chakuti Yesu apa anafa imfa. Tikuwerenga Bible. Anafa imfa chititsa manyazi. Kodi imfa lero kufanana ndi ayi? Ichi chokha ichi chikumpatsa munthu nthumanzi chilapachi. Yesu anavutika, amayi kulira, koma azimayi kulira mbokosi casket yeti, koma azimayi amalira akuyang'ana mtanda mwana wa Mulungu. Sifano namba 2 anafikira chisweti cha minga kumva ululu. Mawu yawo kulemba chana apa talembana Father yani Sindiona bwino pang'ono. Father, forget therefore thy know not what they do. Right? Akuti masolerani. Atate wanga, anthu awakhululukireni pakuti iwo sakudziwa chimene ali kuchita. Ana chifukwa chani minga iyi magazi akuda akuyenderera. Olenuyo kuti mwaganiza kungojambula ngati munthu ndikuzikazika mite mkupanga magazi yonchi ndikumadandaula Mulungu akuyankhani. Apa I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. In Alpha and Omega, oyamba ndi otsiriza. Maokhawa ndi mtanda uwu. Simaona, simanena za mtanda. Tulutsani anthu aone. Simaona. Ndi umenewo. Simaona uwu. Apa Yesu avala cha? So amwika cha? Mtanda. Apa chisoti cha minga ichi? Inenso ndimamva ululu anthu akamachimwa. Ndimamva ululu anthu akamachimwa. Ndipo ndimafuna kulira kwa polisi anapereke chiweruzo. Amangoti akhululukire. Ndidzaluza ndekha. Chabwino. Ndiye izizi sifano apa Alpha ndi Omega mawu yawo atengeni mtanda uwu anafa imfa chititsa manyazi chisoti cha minga. Ndikuona bedi apa, matiresi mose wake tuwalero wanyuwanidi nangomagona chifukwa tubwezi mukungogona mwina pathabwa basi, koma apa ndikuona kuti mpanyofunyofu ndithu, mpabwino apa. Munthu wa Mulungu ayenera kukhala ndi comfort. Asamavutikire. Zowawa zilipo. Munthu wa Mulungu zowawa zilipo, koma pogona chakudya sindandaulayo. Moti ndeni timuonewa papa poto yoyoyo muli nyama ya ng'ombe. Muli nyama umu? Mmenemo. Iya, tionemo. Iwo muli nyama ya ng'ombe. Muli nyama. Ona. Ona. Pamene na nyama iyi aya ya madzao alumumu inakuti ingasiya geni friji. Kodi mpaka na stove nimaphikira pakuka. Koma atu mose wake wa nthawi ndi Ndati lero. man of God. Sungavutike munthu wa Mulungu. Iyayi ndimaphikira pakuka. Nyama iyi kaya kali kama mariani. Pali nyama umuima chani maveja. Maveja. Kodi Nanga ndewe umunyetsera pano. Kodi Maveji. Ndimaona ngatiro Mose ndi adzidyatu zamasamba zokhazokha. Zonse zabwesedwa anthu achifundo. Amose nyama, amose masamba, amose tomato. Koma Amose Odi umumu nyemba za fresh zikuonongeka. Amose akankhuliro. Mpaka nyama. Ayi ino. Ayi majaja. Nkhuli Amose. Anaizera majaja. Nkhuli. Amose mpaka da nyama. Kwa ngakhale tunde kutiro mmajatu ndi chani chomwetu sausage. Ili lonse koma idya mu dzina la Yesu. Basi. Olonjoka ino mukhoza kudya kumupemphera basi. Chiyeretse. Hallelujah. Amen. So mmata amayi sabwera kuno. Amayi amabwera nawonso azikadzera kuti tipereka cheze ndi mtumiki wa Mulungu. Chabwino. Ndiko busikomo. Chabwino. Nde tiyendeso malo ena. Simati nyumbazo nzambiri.